Solwota. Insaed tu long fores i gat hospital, i gat hardware, i gat, yu save nemem? I gat supamaket. Supamaket hemi min se yu go antap long bus, yu mekem garen blong yu. Evri samting we yu wantem planem, akoding long sisen blong hem, an havestim akoding long sisen blong hem, yu karem i kam. That's supamaket. Taem we mi talem se hospital, hemi holem evri medisin blong yu. Yu save go antap ya, yu kakae ol frut, yu kakae ol lif, yu kakae ol ruts, yu kakae ol frut we i yang. Hemia nao hemi hospital blong yu. An taem we mi talem se boma, I mean, hardware, yu go yu karem timba blong yu antap ya, rop blong mekem haos, lif blong mekem haos. Hemia nao hemi hardware. An mi sua se yufala evriwan i save samting ya. Espeseli mama we i gat bel. Karem wan samting i kam, i fasem long lif nomo, i rusum, i kakae an den. Hemia hemi sam lokol spaeses we mifala i stap yusum. Evriting i gat ol tu rod blong hem. Taem we yumi tokbaot slow food, i gat oposit blong hem we hemi fast food. Wanem nao slow food i mekem long yu, wanem nao fast food hemi stap mekem long laef blong yu. Oke, bae yumi go insaed moa. Olsem yumi save se slow food hemi slow, but hemi slow blong kil. An fast food hemi fast, hemi fast blong kukum, be hemi fast tu blong distroem laef blong yu. Hemi dishepem yu. Hemi mekem bodi blong yu i no semak we yu bin bon long wol ya. Bae i mekem bel blong yu i hang. Ol man oli save bolhed kwik, ol mama oli handikap, ol papa oli handikap. Hemia nao hemi risol blong fast food. An yumi save go moa long ditel ya. Be bae from we yumi stap tokbaot fulap samting, bae yumi go long slow food. Slow food, fast food, yu no save hao oli prosesem. How many ingredients oli putum tugeta blong save mekem wan tin fis o blong save mekem wan tin mit. Yu no save nating. From yu no go luk. Mo yu no save se fis ya we i kam go long tin, i kam olsem wanem, hao i go, hao long hemi stap long tin, kasem we yu pem afta yu kakaem. Be long saed blong yumi tu long slow food, yu save evri proses blong hem. Hao yu putum long graon, wat taem yu go tekemaot, olsem wanem yu kukum. An taem we hemi go insaed, hemi mekem bigfala wok blong hem insaed. Long elia toktok blong mi, mi bin talem se kakae hemi olsem wan medisin tu. So taem we hemi go insaed, yu putum raet wan, hemi mekem bigfala wok insaed. Hemi mendem bodi blong yu, hemi klinap insaed blong yu mo hemi mekem gudfala wok. Oke, yumi kam long wik ya, yumi bin tokbaot tu sistem bakegen we tu kaen yet. Hemi tu kaen developmen. Taem we mi stap wok i go along, mi diskavarem tu se i gat tu kaen developmen. Tufala developmen ya, wan mi stap putum olsem se wan we solwota i stap wasem i kam so. An den yumi stap pikimap daon long solwota. Afta yumi karem i kam, yumi mek yus long hem. Narawan developmen nao, graon hemi givim, from graon hemi mama blong yumi. Mama blong yumi hemi givim narafala developmen we evri samting hemi stretfowod nomo, akoding long strakja mo akoding long loa blong hem. Yu komiuniket wetem envaeronmen araonem yu. Yu go antap long maonten, yu toktok long evri samting. Ae blong yu i fas long ol tri, ol flaoa, ol samting ya oli stap givim yu mesej. Hemi olsem unwritten mesej i kam long yu we yu stap luk, yu save finis. Sori. Oke, gat sam smol smol plet hemia. Pulumap smol smol laplap i go insaed. Yu traem feel the difference. Yu we yu stap kakae sol, sori. Kakae we oli mekemaot from hem, hemi. Oke, from lukaotem yumi seven bak yumi, bae sam oli kakae, sam oli no kakae, oke? Tony. Tony, yo. Uncle, uncle, uncle. That's why yu kakae wan pis nomo, yu save fulap ful dei. So Mike, tell me, how's the slow food? Very good. It was wonderful to watch it being cooked. and now even better to eat it. Thank you to all the mamas who did this. Wanem i stap go? Ai blong yumi i stap go nomo. Ai blong yumi i stap go long san nomo. Bae hu nao i hostem seken hosting blong yumi. Bae yumi stap luk. Hem i stap tantanem hem. Hem i stap tantanem hem. Hu i hostem yumi. O, ating bae mifala bakegen, ating. Hu bae i hostem hemia? Hu bae i hostem? Oke, givim wan klap. Givim wan klap. Oke. Long hosting blong yumi, bae hem i holem hem i stap. Okay, one, two, three, everyone, sasakaman. One, two, three. Bae mi singaot, yufala se hura. Hip hip. Hip hip. Hip hip.